الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala Sayyidina Muhammad Khatamil Anbiya'i wa Habibi Rabbil Alamin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ahbabana fillah, sebelum kita membaca doa Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, peribahasa yang dibahasakan, kalau tak kenal kita tidak cinta, agar bagaimana dengan amalan ini akan betapa nanti dalam rangkaian daripada amalan yang kita amalkan, baik dengan kita secara infiradi bersendirian, atau juga secara kolektif, secara berjamaah, jamaat, secara beramai-ramai, tidak akan terlepas dan tidak akan luput daripada perputaran waktu 24 jam yang tidak berlangsung, tidak berpusing putaran waktu yang 24 jam, melainkan kita telah membacanya minimal sekali dalam sehari pada tiap pagi. Riwayat daripada Umar bin Abban, qala, Umar bin Abban ini adalah bodyguard kepada Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Qala arsalani al-Hajjaj fi talabi Anas bin Malikin. Saya diberangkatkan oleh Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi untuk menawan, untuk menangkap Sayyidina Anas bin Malik, wa ma'i pursanun wa rijal, dan saya bersama pasukan berkuda dan orang-orang. Pada itu terus aku pun sampai ke alamat yang diberikan, sampai ke tempat Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Tiba-tiba dengan Sayyidina Anas, tiba-tiba pada saat rombongan pasukan kami tadi itu sampai, Sayyidina Anas santai duduk depan pintu dengan menghujurkan kedua belah kaki, rela aja, macam seperti pendekar, tak takut pun. Kereta polis datang, ngekok, Sayyidina duduk santai aja, berdiri pun tidak, duduk santai aja, hunjurkan kaki. Jadi kata Umar bin Abban, ajibil amir, ayo berangkat, perkenankan panggilan daripada Bapak Menteri. Jadi kata Sayyidina Anas, Bapak Menteri siapa? Menteri siapa tuh yang panggil gue? Faqultu al-Hajjaj bin Yusuf, Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Jadi kata Sayyidina Anas, mudah-mudahan Allah menghinakannya. Itu sahabat enti yang zalim dan diktator, yang menyalahi perintah Al-Quran dan hadis. Allah yang akan membalasnya nanti pada hari kiamat. Jadi kata si Umar bin Abban, pendekkan sikit khutbahnya, tapi lah ceramah panjang lebar, ikut sekali. Ini panggilan nih, tapi khutbah macam-macam, didoakan itu dan ini. Ayo pendekkan khutbah, perkenankan seruan. Beliau pun langsung bangkit, bergerak bersama kami. Falamma dakhala, setelah Sayyidina Anas sampai ke tempat Hajjaj, Hajjaj berkata, awakah yang bernama Anas bin Malik? Jadi kata Sayyidina Anas, iyalah. Kata Hajjaj, kaukah yang mencerca, yang mencaci, dan yang mendoakan benda-benda tidak elok kepada kami? Ya memang layak Tuhan didoakan macam itu. Itu kewajiban ke atas saya dan juga kepada tiap seorang muslim. Sebab kamu itu adalah musuh Allah, kamu adalah musuh agama. Kau muliakan musuh-musuh Allah dan kau hinakan para kekasih-kekasihnya. Hajjaj berkata, atadri lima da'utuk, awak tahu tak kenapa awak saya panggil? Tidak, atas ini saya tak tahu. Saya panggil awak sebab saya nak bunuh kamu dengan sesadis-sadis pembunuhan. Jadi kata Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, lau arabtu sihhata dzalik la'abadtuka min dunillahi tabaraka wa ta'ala. Kalau seandainya saya tahu
kebenaran yang awak katakan itu, saya akan sembah kamu kalau memang itu benar. La'abadtuka, akan aku sembah kamu selain Allah Jalla Jalaluh, dan aku akan ragu dengan sabda, dengan perkataan baginda Rasulullah SAW yang telah mengajarkan kepadaku suatu doa yang barang siapa membaca doa tersebut pada tiap pagi, tidak ada seseorang yang mampu, lam yaqdir ahadun ala aziyatihi, tidak ada seorang pun yang mampu untuk menganiayanya. Walam yakul ahadin alaihi sabil, dan tidak ada jalan bagi seseorang untuk mengganggunya. Dan pagi tadi itu aku dah baca. Jadi kalau memang yang anta rencanakan itu betul, kamu sanggup bunuh aku sembah awak selain Allah. Dan aku akan dustakan sabda baginda Rasulullah SAW yang mengatakan orang yang berdoa dengan doa seperti itu akan Allah elakkan dia daripada segala bahaya, dan Allah selamatkan dirinya daripada segala gangguan. Hajjaj bilang, uridu an tu'alimani hadza doa. Kata Hajjaj, boleh tak aku belajar doa tu, kau ajarkan padaku. Jadi kata Sinar, awak tak layak tu dapat doa macam tu. Jadi kata Hajjaj, khalu sabilahu, bebaskan dia. Dah bagi dia balik. Dah, suruh dia keluar. Khalu sabilahu. Falamma kharaj, setelah Sayyidina Anas keluar, qala lal hajib, berkata bodyguard, moga-moga Allah memberikan kesalahan kepada menteri. Sejak bertahun-tahun, sejak berapa lama sampean telah mengejarnya, ternyata begitu sudah sampai di hadapan, kenapa kau bebaskan? Hatta idza asabtahu akhlaita sabilahu. Jadi kata Hajjaj, wallahi, demi Allah, laqad ra'aitu ala katifahi asadaini. Aku tengok di kanan kiri pondak Sayyidina Anas itu terdapat 2 ekor singa. Kullama katautuhu kullama kallamtu yahumani ilayya. Tiap kali aku bercakap, singa itu nak menerkam aku. Pakaipa, maka bagaimana? Itu baru aku bersimbang. Aku bersimbang saja. Kamu siapa? Wah, dah siap sagana menerkam. Bagaimana kalau sampai aku mengganggu dan menganiayanya? Fakaifa law fa'altu bihi syai'an. Nah, itu pemeliharaan daripada Allah kepada Sayyidina Anas bin Malik yang berusia lebih daripada 100 tahun. Riwayat yang diriwayatkan di sini. Kemudian Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, sebelum beliau meninggal dunia, beliau ajarkan doa tadi itu kepada putra beliau. Allamahu ibnahu wa huwa hada. Inilah dengan doanya kita baca bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa billah. Bismillahi khairil asma. Bismillahirabbil ardi was sama. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama. Bismillah iftatahtu wa bihi khatamtu wa bihi amantu. Bismillah asbahtu 'ala Allahi tawakkal. Bismillah ala qalbi wa nafsi. Bismillah ala aqli wa dili. Bismillah ala ahli wa mali. Bismillah ala ma'atani rabbi. Bismillah syafi. Bismillah mu'afi. Bismillah wafi. Bismillah alladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas sami'un alim. Wallah, Allahu Rabbi la usyriku bi syai'a. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar wa azza wa jalla mimma akhafu wa ahdar. Allahu akbar wa azza wa jalla mimma akhafu wa ahdar. Allahu akbar wa azza wa jalla mimma akhafu wa ahdar. As'aluka Allahumma bi khairika min khairika alladhi la yutihi ghairuk, azza jaruk wa jalla sana'uk wa la ilaha ghairuk. Allahumma inni a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli sultan wa min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri kulli jabbarin anid wa min syarri kulli qada'i su wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhun bi nasiyatiha. Inna rabbi ala siratin mustaqim wa anta ala kulli syai'in hafiz. Inna waliyallahu alladzi nazzala kitaba wa yatawalla salihin. Allahumma inni astajiruk wa ahtajibu bika min kulli syai'in khalaqtah wa ahtarisu bika min jami'i khalqik wa kulli ma dara'ta wa bara'ta wa ahtarisu bika minhum wa ufawwidu amri ilaik wa ufawwidu amri ilaik
أقدم بين يدي في يومي هذا وليلتي هذه وساعتي هذه وشهري هذا وطوال عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. عن أمامي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. من فوقي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. عن يميني. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. عن شمالي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسند المتصل إلى الإمام خاتمة الحفاظ جلال الدين السيوطي المتوفى سنة 11 wa 900 pada tahun 911 beliau meninggal dunia. Qala rahimahullahu ta'ala wa 'ada 'alaina min barakatihi wa min barakati shalihin ila yaumiddin amma ba'du. Qala wa fi Ramadan, dan pada bulan Ramadan, min hadhihi sanati, pada tahun berkenaan, tapi Ramadan min hadhihi sanati, dan pada tahun berkenaan. Tahun berapa? Tidak disebutkan. Ada sebutan tahun ke sebelumnya? Hah? Sebelumnya, setelah Nabi kita wafat,
Kalau dalam catatan sejarah, Sayyidatuna Fatimah meninggal dunia 6 tahun setelah Nabi kita wafat. Yang di sini kemarin ada sebutan yang disebutkan, yaitu masa Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu memerangi orang-orang yang murtad. Dan telah berakhir atau telah dapat menstabilkan suasana dan keadaan setelah memerangi mereka. Ada kemarin disebutkan pada bulan, nampak? Allah, sabar, coba kawan-kawan bantu. Kita nak tahu tahun tepatnya Nabi kita meninggal pada awal-awal tahun ke-11 pada bulan Rabiul Awal. Kemudian yang pertama yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar dalam memberangkatkan pasukan Sayyidina Usama bin Zaid. Kemudian setelahnya itu memerangi orang-orang yang murtad, yang kafir di kalangan Arab-Arab pinggiran kota Madinah. Setelah berlaku dialog perbantahan, adu argumentasi antara beliau dengan Sayyidina Umar secara khusus, kemudian beliau melantik Sayyidina Khalid bin Walid, memberikan mandat dan kepercayaan kepada beliau, idza astamu wa atau as-sadaqata, apabila mereka Islam dan memberikan sedekah, maksudnya zakat, ya nak kembali daripada kalian silahkan kembali. Dan Sayyidina Abu Bakar juga kembali ke Madinah. Qala riwayat 5 perkara, barang siapa meninggalkan satu daripadanya, aku akan membunuhnya. 3, dia akan melaksanakan 5 secara sempurna. 2, kalimat syahadat, mendirikan salat, menunaikan zakat, puasa Ramadan, haji ke Baitullah. Wasara Khalidun wa manahu fi Jumadal akhirati. Situ saja kita hitung dari sana. Faqatala Bani Asad wa Qataban wa qatala man qatal wa asara man asar, atau qutila man qatal wa usira man usir, wa raja'al baqur ila al-Islam wa istashhada bi hadhihi al-waqi'ati min as-sahabati Uqasyah bin Mihsan wa fi Ramadan min hadhihi sanati. Berarti masih pada tahun yang ke-11. Tulis itu tahun yang ke-11. Bahkan Nabi kita wafat pada bulan Rabiul Awal. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhirah, pada bulan 6 nih. Pada bulan 6 itu yang Sayyidina Abu Bakar pesan kepada Sayyidina Khalid untuk membentras, untuk memerangi kumpulan al-murtadin. Itu pada bulan 6-nya Jumadi As-Saniyah, betul? Rajab, Sya'ban, Ramadan. Nah, berarti di sini kalau dengan hitungan daripada bulan Rabiul Awal tadi itu 2, 3, 4, 5, 6 bulan. Tapi Ramadan daripada tahun ke-11 Hijriah. Fi Ramadan min hadhi sanati, ay sana 11 Hijri. Meninggal Sayyidatuna Fatimah bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatu penghulu wanita al-alamin, Sayyidatu nisa'il alamin. Wa umruha, dan usia beliau pada saat ketika itu tidak melebihi daripada dalam 24 tahun. Dalam usia 24 tahun sahaja. Qala Az-Zahabi rahimahullahu taala,
Walaysa li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan tidak ada nasab bagi pada Nabi, tidak ada nasab keturunan bagi Nabi melainkan daripada beliau. Sebab daripada putra putri baginda Nabi tidak ada anak daripada Sayyidatuna Zainab. Sebab Sayyidatuna Zainab juga meninggal dunia pada masa anak-anak beliau meninggal pada masa kecil. Kemudian selebihnya dua daripada istri Sayyidina Utsman, Ummu Kulsum dengan Ruqayyah tak ada anak. Sayyidatuna Zainab juga ada anak tapi meninggal. 3. Sayyidatuna Fatimah yang keempat, ada anak Sayyidina Hasan dengan Husain. Kemudian berikutnya yang kelima 6, 7, 3 orang putra Nabi. Qasim, dan ada zuriat daripada Qasim. Kemudian Ibrahim meninggal kecil, Abdullah pun juga meninggal kecil. Jadi daripada 7 orang putra putri bagi Nabi, Nabi kita hanya ada anak atau ada anak, cucu kan. Nabi kita hanya ada cucu daripada Sayyidatuna Fatimah radhiyallahu taala anha. Lam yakul li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nasabun ila minha. Fa inna aqibab natihi Zainab inqaradu, sebab keturunan daripada putri baginda Sayyidatuna Zainab itu dah lenyap. Qalahu Az-Zubair ibn Bakar, wa matat qablaha bi syahrin, dan sebulan sebelum meninggal Sayyidatuna Fatimah Ummu Aiman. Wa matat Ummu Aiman jadi fa'il, Ummu Aiman istri kepada Sayyidina Zaid bin Harisah radhiyallahu ta'ala anhu. Wa fi Syawal, Ramadan Syawal, meninggal Sayyidina Abdullah bin Abi Bakar. Summa sara Khalidun. Naam, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Amin. Summa sara Khalidun bi majmu'ihi ila al-yamamati li qitali Musailamatil kadzdzab. Ini peristiwa peperangan memerangi pasukan Musailimatil kadzdzab. Karena Sayyidina Khalid dah dilantik, kalau sudah selesai menangani kumpulan murtad, yang nak balik, yang nak terus dengan Sayyidina Khalid. Sayyidina Khalid terus berangkat bersama rombongan tadi itu untuk memerangi Musailimatul kadzdzab. Fi awakhiril am, pada akhir tahun ke-11. Waltaqa fi awakhiril am waltaqal jam'anu wa da'amal hisaru ayyaman. Sebab mereka berkurun dalam satu benteng yang kuat, benteng yang susah untuk mencari tandingannya. Waltaqal jam'an, maka bertemulah dua pasukan Sayyidina Khalid bin Walid dengan pasukan Musailimatul kadzdzab. Wadamal hisaru ayaman, masa pengepungan itu berlanjut dalam beberapa hari. Dama, berkelanjutan masa pengepungannya. Yang pada akhirnya qutilal kadzabu la'anahullah. Siapa yang bunuh Musailimatul kadzdzab? Qatalahu Wahsyiyun qatilu Hamzah. Jadi Sayyidina Wahsy ini adalah orang yang berbeda ketara daripada yang lain, yang membunuh sang kekasih Allah dan juga yang membunuh musuh Allah. Sang kekasih Allah Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, pak saudara baginda Nabi, dan beliau juga yang membunuh Musailimatul kadzdzab yang mengaku menjadi Nabi. Pada waktu dicabar oleh mereka-mereka yang tidak percaya dengan kenabian Musailimatul kadzdzab. Jadi kata mereka, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diturunkan kepada baginda suratul Fil. Maka coba surah Fil yang lagu mana yang diturunkan kepadamu? Jadi kata Musailimah, Quran suratul Fil yang diturunkan kepada saya, wal fil wa ma adraka mal fil lahu khurtumun tawil. Fil, tahu enggak apa itu gajah? Dia punya belalai yang panjang. Jadi lain, lagunya lain. Lagunya sama tapi isi kandungannya itu adalah rekayasa. Qala, telah dibunuh oleh Sayyidina Wahsy yang membunuh Sayyidina Hamzah, wastusyhida, terbunuh pada peristiwa itu. Ini yang jadi asbab, Sayyidina Umar menyarankan agar Al-Quran itu dihimpunkan dalam bentuk kitab. Yujma' baina dabbatahi. Kenapa? Karena ramai yang terbunuh di kalangan para sahabat. Ustusyhida bi khalqun minas sahabati,
Abu Hudzaifah ibn Utbah, Abu Hudzaifah, Salim maula Abi Hudzaifah, Syuja' bin Wahab, Zaid bin Khattab, Abdullah bin Sa'al, Malik ibn Amr, Wattufa ibn Amr ad-Dawsi, Yazid ibn Qais, Amir ibn Bukair, Abdullah ibn Makhrama, Sa'ib bin Utsman ibn Maz'un, Abbad ibn Bishr. Abbad ibn Bishr ini salah satu daripada penghulu Ansar. Abbad ibn Bishr dengan Syekh Usaid bin Hudhair. Dua ini yang bergabung dengan salah seorang daripada warga Mekah, di mana dengan salah seorang daripada warga Mekah masa waktu hijrah ke Madinah, tapi dalam masa perjanjian. Dalam masa perjanjian Sulhul Hudaybiyah, yang kalau pada waktu ada di antara daripada warga Mekah datang ke Madinah, maka baginda berkewajiban untuk mengembalikannya ke Mekah. Tapi kalau ada daripada warga Madinah yang datang ke Mekah, warga Mekah tidak berkewajiban untuk mengembalikannya. Pada asalnya mereka menolak, sebab itu cara keputusan yang tidak bijak. Macam mana? Kalau dari kita ke sana, mereka tak wajib mentar balik. Tapi kalau daripada mereka, kalau ada salah seorang daripada kaum muslimin yang hijrah daripada Mekah ke Madinah, kita kena hantar balik. Tapi kalau pada waktu ada salah seorang daripada mereka datang kepada kita, kita kena hantar balik. Kalau daripada kita kepada mereka, mereka tidak berkewajiban untuk mengembalikannya. Jadi pada waktu salah seorang daripada sahabat Nabi nak hijrah ke Madinah, tapi kerana dalam perjanjian Nabi kita hantar balik. Sahabat tadi itu tak mau balik. Jadi balik daripada meninggalkan kota Madinah, terus di tengah jalan gabung dengan dua orang sahabat jadi perompak di situ. Diperompak mereka 3 orang. Sayyidina Abbad bin Bishr, Sayyidina Usaid bin Hudhair, dan juga dengan sahabat yang datang dari Mekah tadi itu yang harus Nabi kita kembalikan kepada mereka. Pada akhirnya justru orang Quraisy menyuruh dan minta kepada Nabi agar dengan yang 3 orang tersebut disuruh datang ke Madinah saja. Sebab kacau laluan mereka. Yang 3 tadi itu kacau laluan kafilah Quraisy yang berniaga baik ke negeri Syam atau juga ke negeri Yaman. Qala wa Abbad ibn Bishr wa Ma'ad bin Adi wa Sabit bin Qais ibn Syammas, ini yang sahabat Nabi kita yang paling lantang suara. Jadi kalau simbang Nabi kita kata, apa kabar Sabit? Baik. Nanti salat Jumat tadi dia lah itulah. Jadi akhirnya setelah turun ayat la tarfa aswatakum fawqa sautin nabi, janganlah sekali-kali kau lantangkan suara kamu lebih daripada suara Nabi. Akhirnya beliau jadi ketakutan. Wah, gawat nih. Ini bahaya, pasti aku yang dimaksud. Akhirnya Sayyidina Sabit bin Qais bin Syammas yang Jahwariyah Shad itu tak berani lagi pergi ke masjid. Tapi Nabi kita tafakur, Nabi kita cari, Nabi kita tanya. Dari waktu ke waktu Nabi kita tanyakan, mana si Zaid? Mana si Sabit? Mana si Sabit? Jadi kata mereka, dia ada di rumahnya. Kenapa dia tidak pergi? Kenapa dia tidak berjemaah? Terus Nabi kita datangi, kenapa kamu Sabit? Jadi kata Sayyidina Sabit, qad habita amali. Innal ladina, apa ayatnya? La tarfa aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata amalukum. Qad habita amali. Amal ibadahku dah lenyap semuanya ya Rasulullah. Kenapa? Karena aku orang yang melantangkan, yang nyaring menyahut percakapanmu. Aku orang yang paling kuat berbicara. Hanya setakat keras suara saja mereka sudah seperti itu ketakutannya. Bukan menolak hukum. Hanya suara lantang lebih nyaring daripada suara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita bersabda, tidak. Kamu akan mati syahid nanti dan kamu akan masuk surga. Wa Abu Dujana, ada risalah Abi Dujana. Tapi kita kata Abu Dujana, angkat risalah itu. Mereka dah perih kesakitan, menjerit-jerit kesakitan. Risalah Abi Dujana itu ada dengan salah seorang daripada warga Madinah mengadu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya di rumah beliau tuh ada orang, seperti cerita pagi tadi itu ada orang
Orang apa? Bunian. Ada orang Bunian di situ. Mandi apa sekali. Cerita tukang lah. Nah, jadi coba-coba di belakang situ juga sekali-sekala. Do santai-santai sebelah petang. Dalam pokok masa senja itulah. Atau juga sebelah pagi intai-intai mereka di situ. Karena ada nasib, ada dapat yang cantikan daripada mereka kawin dengan orang Bunian. Ala kulli hal, jadi dengan Sayyidina Abu Dujana mendapatkan arahan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu dengan Abu Dujana sendiri atau dengan sahabat yang lain. Di rumah saya tuh kalau malam-malam mesti kedengaran seperti orang ada kedengaran seperti ada pacuan kuda. Blababak. Ini kan rumah ada atas nih. Kedengaran di situ. Jadi kadang-kadang ada bunyi macam seperti bising-bising. Kadang-kadang ada suara seperti ada orang bersimbang. Kita tengok tak ada siapa-siapa. Baru-baru nih ada salah satu daripada asrama di Mahat Bogor. Habis di bilik tengah mau tengok cek bilik itu sebelum ditempati sama anak-anak. Terus kedengaran di sebelah bilik yang kiri, sebelah bilik yang sebelah kiri, kedengaran seperti akal bersimbang. Habis pun pada masa setelah mengecek bilik tengah tadi itu, pada masa nak masuk ke bilik yang berikutnya, assalamualaikum lah. Karena macam seperti ada orang-orang jadi situ. Assalamualaikum, simbang, tawa. Tak ada jawaban. Habis pun buka pintu, memang kosong, tak ada orang. Siapa yang simbang tadi itu? Nah, itulah. Akhirnya anak-anak pada bimbang, takut nak kembali ke asrama. Tiba, kalau tempat kita biarkan kosong, mereka akan ambil alih. Macam kita juga. Takkan dengan kita duduk di hotel yang sudah ada penghuninya. Kalau rumah itu kosong, kita tanya, ada rumah? Tak ada. Tak ada homestay di sana. Oh, sewa berapa? Ada 200. Bagus. Minta maaf, Cik, udah laku. Nah, kita takkan sewa karena sudah laku. Kalau jelas-jelas bilik itu ada orang, kita tidak akan masuk. Nah, begitulah juga dengan mereka. Pada waktu bilik kosong, daripada membazir, mereka itu situ lah untuk sementara waktu. Jadi kita tak payah pikir panjang atau tidak perlu takut. Kawan, mungkin pada masa balik asrama nanti, asrama kalian pun juga akan jadi seperti itu. Jadi masa kita datang, kita ucapkan assalamualaikum wa ala ibadillah sholihin. Hei kawan-kawan, bumi Allah ini luas. Tak payahlah duduk di sini, gabung dengan kami. Kami nak ngaji, kami nak belajar di sini hanya untuk kebaikan. Tak adalah benda-benda yang tidak keru-keruan. Tolong cari tempat lain. Ardullahi wasi'a, bumi Allah ini luas. Qala, jadi Nabi kita suruh, Nabi kita kata, inna fi baitika inna fi baitika la umara, inna fi baitika umara, inna fi baitika umara, pada tempat kediamanmu ini ada penghuni. Nabi kita tuliskan surat dan Nabi kita serahkan surat tadi itu kepada Abu Dujana. Nabi kita kata surat itu letakkan buah bantal. Tidurlah kamu pada malam harinya. Jadi kata Abu Dujana, malam hari itu aku tidur nyenyak. Aku punya tidur tak terkejut melainkan dengan kokokan ayam jantan. Kalau seandainya ayam jantan tak berkokok pada waktu subuh, aku tak bakalan terkejut pada malam itu, nyenyak sungguh. Nabi kita bersabda, Abu Dujana, angkat tulisan itu daripada bantalmu. Mereka menjerit-jerit, teraniaya dan juga kesakitan. Risalah itu masyhur. Pernah tahu? Namanya Risalah Abi Dujana. Abi masukkan di dalam kitab Al-Mujarrabat. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi diprediksi dulu, itu tangisan anak kita atau tangisan makhluk halus. Dan anak kita ini menangis pasal apa? Apakah pasal karena dia lapar atau dia sakit perut? Jadi dulu Abi awal-awal dapat anak, mungkin Muhammad atau Abdullah, tak pastilah yang mana satu. Pada masa di Mesir nangis saja. Jadi Abi pun bingung juga. Entah Umi di mana tuh tak pasti pada waktu itu. Abi bacakan Hizib Imam Nawawi. Tak diam-diam. Abi buat berzikir, tak diam-diam. Rupa-rupanya bukan pasal kena sentuh sama jin. Bukan karena tengok makhluk halus.
pasal kena dia kelaparan. Jadi ingat nih kawan-kawan yang baru dapat anak nih. Anak kalau menangis, pertama yang kita cek lampinnya dulu. Dia kalau lampinnya basah, kalau dia ngantuk tidur pun, itu tidurnya tidak nyenyak. Tidur dalam beberapa menit, dijaga lagi. Kalau nak kan dia tidur nyenyak, gantikan lampinnya basah. Satu. Yang kedua, masa dia sakit perut. Yang ketiga, pada waktu dia lapar. Itu yang menyebabkan anak jadi menangis. Jadi jangan dikira tiap menangis berarti diganggu sama jin. Akhirnya dibacakan hizib Imam Nawawi, bacakan hizib, tak sembuh-sembuh juga. Sembuh macam mana? Kalau nak sembuh bagi dia makan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Abu Dujanata, siapa nama beliau? Simak bin Harbin. Wa jama'atun akharun tatimah sab'ina, hampir 70 orang di kalangan para sahabat Nabi yang meninggal dunia. Wa kana li Musailamah yauma qutil, wa kana li Musailamah karena maksudnya usia, dan usia Musailimatul Kadzab pada masa terbunuh mi'atun wa khamsuna sanatan. Tua ya. Jadi maknanya Musailimah ini lahir Nabi kita lahir. Usia 150 tahun. Jadi maknanya pada masa mengajak negosiasi dengan baginda, aku percaya kamu jadi Nabi dan Rasul, tapi aku jadi pengganti setelah kamu meninggal dunia. Nabi kita kata, tentang urusan kenabian itu Allah yang menentukan. Jadi usia baginda pada Nabi kita meninggal 63, berarti pada masa itu usia Musailimatu Al-Kadzab sudah hampir dalam 149-an tahun. Meninggal pada masa 150. Wa mauliduhu qabla maulidi Abdillah, bahkan lebih tua lagi. Sebelum lahir bapak baginda. Hari lahirnya Musailimatul Kadzab sebelum orang tua Nabi kita dilahirkan. Bukan setakat lebih tua daripada Nabi, lebih tua daripada bapak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam, wa fi sanata sanati asyrata, dan pada tahun ke-12. Tahun pertama sudah habis. Ini yang selalu Abi ceritakan. Dan pada tahun ke-12 Sayyidina Abu Bakar memberangkatkan Al-Ala Al-Hadrami. Itu yang sahabat Nabi kita yang kata Sayyidina Abu Hurairah, ajibna lahu hayyan wa maitan, kami heran dengan beliau pada waktu beliau hidup dan mati. Al-Ala Al-Hadrami yang pasukan diajak menyeberang laut dengan tentara berkuda. Ini bukan sampan, bukan perahu, bukan kapal, bukan peri, kuda. Ya Allah, nekat betul, yakin. Nah, kita tak punya keyakinan semacam itu. Makanya Sayyidina Anas kan tadi ngolok-ngolok dah. Utusan datang diceramahin. Jadi kata yang datang, kata siapa? Umar bin Aban, lo pendekan ceramahnya, enggak usah ceramah panjang-panjang. Padahal Sayyidina Anas bukan menceramahin, Sayyidina Anas doakan. Moga Allah menghinakan dia. Dia jahat, dia musuh Allah, dia musuh Rasul. Jadi kata Umar, pendekan ceramahnya. Ngadap. Masa pasukan datang pun relay aja, santai aja, kaki dihunjurkan. Coba, ini kan memang yakin betul nih. Waktu ketemu dengan Hajat, ngomong seperti apa? Ente tahu kenapa saya panggil? Ya tak tahu, siapa yang tahu? Lu yang tahu. Tahu. Kamu saya panggil kenapa? Sebab saya bunuh kamu sesadis-sadis pembunuhan. Tahu kan? Kalau saya tahu kau punya kuasa semacam itu, sejak dari dulu lagi awak aku akan sembah selain Allah. Sebab yang punya kuasa mutlak Allah. Kalau saya tahu kamu punya kuasa mutlak seperti itu, aku sembah kamu sejak daripada dulu lagi. Dan aku tidak percaya dengan hadis Rasulullah SAW yang mengatakan, barang siapa beramal dengan bacaan yang kita baca tadi itu, niscayalah tidak akan mampu atau tidak akan ada gangguan-gangguan yang mengganggu, dan tidak akan ada leluasa orang untuk menyakitinya. Doa yang kita baca bersama. Yakin. Pagi tadi itu aku telah membacanya. Berarti kamu tidak akan mampu untuk membunuh aku. Apakah beliau nampak ada singa? Tak ada. Cuman yang cerita Hajjaj saja. Seperti Imam Nawawi juga seperti itu. Imam Nawawi kan pada akhirnya diusir ke Nawa. Kata Zaid bebas. Nawawi keluar daripada negeriku ini. Keluar boleh tinggalkan. Ada riwayat, lebih terbaca di mana, sebelum diputuskan untuk disuruh balik ke kampung halaman, ada
bisikan-bisikan daripada pasukan atau daripada orang-orang kerajaan, bunuh aja Allah. Rupanya sudah berkali-kali nak membunuh, tapi ternyata tidak berhasil, juga tidak berjaya. Allah tidak berikan tamkin. Tanpa izin Allah, apapun tidak akan berlaku. Itu dengan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Tapi macam mana pun, kena yakin, ikhlas, tidak berhadapan dengan takdir. Qala, dan pada tahun ke-12 Sayyidina Abu Bakar mengutus Sayyidina Al-Alal Hadrami ilal Bahrain wa kanu qad irtadu, kanu ahlul Bahrain. Faltaqau bi Juwasa. Juwasa ini tempat pertama dilaksanakan salat Jumat. Salat Jumat pertama selepas diwajibkan itu dilaksanakan di kawasan tempat namanya Juwasa. Nama Juwasa adalah nama tempat di Bahrain. Ibu kotanya sekarang Manama. Faltaqau dengan pasukan murtad tadi itu di Juwasa. Panasaral muslimun. Panusiral muslimun. Wa ba'asa Ikrimatu bin Abi Jahl. Wa ba'asa Ikrimata. Panusira al muslimun. Allah menangkan kaum muslimun. Wa ba'asa Sinabu Bakar masih. Ikrimata ibn Abi Jahl. Sina Ikrimah ini salah satu daripada panglima perang. Sina Ikrimah ini diantara daripada Nabi kita halalkan darah beliau. Sina Ikrimah bin Abi Jahl. Dan juga dengan siapa lagi? Ada yang tahu? Nabi kita kata dalam kondisi keadaan seperti apapun, kalau pada waktu kalian menemui mereka, jangan teragak-agak untuk membunuhnya. Satu, Sayyidina Ikrimah bin Abi Jahl. Yang kedua, Muhammad bin Abi Sarah. Ada lagi yang ketiga. Jadi setelah pasukan baginda Nabi sampai ke Mekah, dengan Sayyidina Ikrimah pada waktu itu jauh melarikan diri ke mana? Ke negeri Yaman. Sempat lari lagi. Sempat lari. Kena terlampau takut. Masa istri beliau datang, istri kepada Sayyidina Ikrimah. Sayyidina Ikrimah bin Abi Jahl. Bujal yang bujal Allah, mana bujal yang lain? Satu orang saja. Jadi pada masa istri beliau datang, ucapkan 2 kalimat syahadat. Lihat akhlak Nabi. Nabi kita bersabda, apa agak-agaknya? Apa yang kalian andaikan? Apa yang kalian agakkan yang aku akan bertindak kepada kalian nanti? Kata mereka, ya seorang saudara yang baik, akhun karim, wabnu akhin karim, dan anak kepada orang yang mulia. Nabi kita kata, oke, bebas. Ada, kalau kita kerat semuanya. Sayyidina Umar, coba kalau Sayyidina Umar, apa nih? Ini yang merangin kita, rampak kita, habisin semuanya. Nabi kita kata, idhamu patumutulaka. Aku macam seperti mengucapkan seperti yang diucapkan perkataan Nabiullah Yusuf alaihissalam, la tasriba alaikumul yaum yaghfirullahu lana wa lakum wa arhamur rahimin. La tasrib, tidak ada dendam, tidak ada celaan cercaan, tidak ada satu tindakan kepada kalian semuanya. Pergi antum mutlaqa. Jadi setelah melihat akhlak baginda begitu mulia, ramah, santun, baik, sejuk, maka dengan istri daripada Sayyidina Ikrimah datang pergi mengejar beliau ke negeri Yaman. Pada masa pergi berangkat dengan pembantu. Pembantu asisten kepada Sayyidina Ikrimah itu sendiri. Dedak. Tengah jalan digoda, dirayu, dipucuk, ajak main tengah jalan sama si asisten tadi itu. Wah, ini repot juga. Nak dilayan, khianat dengan suami. Kalau tak nak dilayan, takut kalau nanti tidak akan sampai ke tempat tujuan. Teman tak ada tengah jalan. Tak pernah tengok guru syarat itu seperti apa. Dimana kalau beramai-ramai pun menakutkan. Apalagi kalau kita musafir sendirian. Kita jadi buat kereta sendirian karena ada tengah jalan ada arenar, nanti ada kereta yang nyusul belakang. Tapi kalau naik onta, naik kuda, perjalanan sampai ratusan km, takut. Jalan Greek itu saja, jalan Greek yang kona sebelum sampai ke Jeli itu cukup menakutkan, cukup merisaukan di situ. Tapi kamu tak pernah pergi ke Kelantan, mana tahu? Tulisannya awas laluan gajah, kita kena hati-hati betul. Gajah.
Jadi ada dalam satu cerita, pendek cerita begini. Ini belum habis cerita nih. Jadi ceritanya disebabkan kena dengan angin topan yang bertiup kencang, kuat. Jika sampai mereka terombang-ambing dengan sampan dengan perahu mereka, sampai perahu mereka tenggelam, masing-masing urus diri untuk menyelamatkan dirinya macam mana. Terselamat beberapa orang kumpulan. Mereka pada masa sedar berada di satu tempat yang mereka tidak tahu ini kita sedang berada di mana. Jadi yang dimakan sama mereka tidak lebih daripada apa yang tersedia, apakah itu dengan rumput-rumputan, daun-daunan, tak kisah. Tidak ada lagi berpikir halal haram, ini enak tak enak, ini apa kira-kira mengkudu kah, alur mengkudu kah atau tak kisahlah, apa yang boleh dimakan. Sehingga sampai pada tahap mereka musyawarah, seperti musyawarahnya ahli Al-Ghar yang bertiga tuh. Ingat cerita 3 orang tuh. Satu ada sepupu, satu ada mak ayah, satu jadi upahan. Oke? Nah, masing-masing istawasul dengan amalan. Ini juga jadi masing-masing satu katanya nanti kalau kita terselamat daripada huru-hara atau daripada musibah nih, saya nak salat sekian rakaat. Kata yang satu, saya akan hatamkan Quran sekian kali. Kata yang satu, saya bersumpah tak nak makan daging gajah. Jadi kata mereka, bang, ini bukan waktunya untuk bergurau, bang. Ini kita kalau kita tak keluar daripada lokasi ini, kalau kita tak terselamat dari musibah ini, kita mati. Kamu gurau makan daging gajah apa pula? Ya, tapi aku memang aku sumpah macam tu lah. Aku berjanji dengan kau lah tidak akan makan daging gajah. Oke lah. Dia katanya tak gurau, dia serius. Jadi mereka kena saking bahasa saking kena saking laparnya. Jadi apapun makhluk liar mereka makan. Jadi pada hari itu atau pada malam itu mereka terjumpa, Allah takdirkan terjumpa anak gajah. Anak gajah. Masya Allah, tabarakallah. Jadi pasukan ramai, bukan 1, 2, 3, ramai. Katakanlah berpuluh-puluh orang. Terjumpa anak gajah, mereka buru anak gajah itu mereka sembelih dan juga mereka makan dagingnya. Makan. Sekarang taruhannya kalau tidak makan, kalau tidak mati pun keadaan mesti lapar sungguh. Sahabat tadi itu satu-satunya tidak makan daging gajah. Yang teman gajah. Habis pesta makan daging anak gajah, malamnya maknya gajah datang cari. Mereka tuh diobrak-abrik, buka, lari sana, lari sini, pusing selaput, dikejar sama gajah tadi itu. Jadi kan gajah jangan dilawan satu. Kemudian yang kedua, jangan lari, merayap mereka. Baring. Nah, begitu. Yang kita katanya teorinya macam tuh, naudzubillah la ta'ala. Jadi jangan sampai kedengaran napas kita yang keluar masuk. Apa yang gajah lakukan? Gajah tadi itu pada tuh tengok manusia sudah terdampar begitu, dia datangi satu persatu, dia cium dengan belalainya. Ternyata keciuman bau, plong, dia pijak dengan kakinya, keluar sisi perut. Satu persatu sampai giliran kepada yang tak makan daging gajah tadi itu. Katanya dia cium saya, dia angkat kakinya, asyhadu alla, aku udah yang lain semuanya bersyahadat, aku juga asyhadu alla ilaha illallah. Dia cium balik, tapi belum dia pijak lagi, dia cium balik 2-3 kali dia cium, terus dia cungkil dengan belalainya, duduk atas gajah. Laki-laki yang tak makan daging gajah tadi itu, jadi dengan belalai panjangan. Belalainya pusing-pusing itu, dia cungkil daripada bawah lah, plong, terlompat aku langsung duduk atas pundak gajah. Gajah itu bawa aku jalan, dok, dia lari. Mungkin kata gajah, awak tak termasuk. Kamu orang yang tidak bersekongkol makan anakku.
Gajah tuh bantu, kata bilang, bantu aku, bantu jalan. Subuh harinya itu katanya diturunkan di satu tempat yang aku hanya berjalan dalam beberapa parsa, aku sudah terjumpa dengan sebuah kampung. Aku pun cerita dengan mereka di situ. Jadi kata mereka, tahu jarak perjalanan gajah yang membawa Anda berjalan sampai pada kampung sini, sampai ke tempat Anda diturunkan situ, itu dalam dalam berapa ratus mil. Itu layaknya perjalanan dalam 3 hari 3 malam. Baru sampai, tapi gajah tadi laju cepat bikin gajah seronok karena ini orang tidak terbabit, tidak bersekongkol makan daging gajah. Gajah juga membalas dendamnya luar biasa. Begitu ceritanya. Jadi ini orang khianat tengah jalan. Jadi kata istri Ikrimah bin Abi Jahal, loh, waktu tinggal 5 menit ya. Apalah ini hari cerita mencari layan menodai, mencemari, mencerobohi kehormatan daripada suami. Tak dilayan, aku bisa dibunuhnya, mungkin juga dirogol dan dibunuhnya di tengah jalan. Jadi kata perempuan tadi itu, Mas, masa kita main tengah jalan? Kita tunggu dulu sampai kota, sampai kota kita sewa hotel, kita kemas-kemas rapi. Kalau bahasa orang putih beli arak dulu, baru main setelahnya. Jadi dia pun seperti itu. Jadi karena nampak kelihatan perempuan itu tidak menunjukkan sikap agresif, sikap tidak nampak, tidak menolak, tapi zakiyah, pintar sungguh. Mas, masa kita main tengah jalan, orang laluan begini mana begini. Nantilah setelah sampai hotel, kita masuk hotel, baru kita nambah berapa situ, silakanlah. Sampai ke satu kampung, dia sekelip pergi, jumpa orang sana, orang pada kenal dengan suami beliau. Ini teman saya bertujuan khianat dengan aku. Dia nak merogolku dengan jalan, ngajak aku main lepas segala macam. Begitu dia informasikan, di saat mau berangkat, langsung mereka tangkap laki-laki tadi itu, dan juga dengan istri Sayyidina Ikrimah sampai berjumpa dengan Sayyidina Ikrimah. Ikrimah begitu dengar cerita langsung beliau kerat lehernya. Si laki-laki yang khianat pegalkan. Jadi aku datang daripada min indi Nabi Jin. Abang, kena terlampau ketakutan. Abang, tidak ada abang. Nabi Muhammad telah menghalalkan darahku. Dimanapun pasukan terjumpa dengan aku, mereka telah diberikan arahan untuk membunuhku. Abang, aku datang min indi insan, daripada seorang insan yang paling ramah, yang paling baik, yang paling mulia, yang paling bijak. Abang aslim, taslam, Islam, abang akan selamat. Ikut balik dengan aku. Dirayu, dibujuk, akhirnya Sayyidina Ikrimah pun datang kembali setelah membaiat baginda Rasulullah SAW. Sejak daripada hari itu Nabi kita tak boleh lagi ada sesiapapun mencerca, mencaci maki Abu Jahal. Kenapa? Sayyidina Ikrimah bin Abu Jahal. Jangan ada lagi yang sebut-sebut yang tidak elok tentang Abu Jahal. Kenapa? Demi untuk menjaga perasaan. Perasaan saja dijaga dalam agama kita. Demi untuk menjaga perasaan Sayyidina Ikrimah bin Abi Jahal. Sayyidina Ikrimah ini masuk Islam pada tahun yang sama dengan Sayyidina Amr, dengan Sayyidina Khalid bin Walid. Itu kumpulan panglima perang semuanya tuh. Sayyidina Khalid masuk Islam pada tahun ke-8. Sayyidina Amr masuk Islam pada tahun ke-8. Sayyidina Ikrimah bin Abi Jahal, panglima perang juga masuk Islam pada tahun yang ke-8. Qala ila Aman wa ba'asa Ikrimata ibn Abi Jahal ila Aman wa kanu qad irtaddu. Mana masyarakat Juwasa tadi itu? Qala ila Aman, masyarakat Aman. Wa ba'asal Muhajir ibn Umayyah ila ahli Najir. Wa kanu qaritadu wa ba'sa Ziyad bin Labid al-Ansari ila Taifah bin al-Murtad wa fiha mata Abul As bin Rabi. Ini menantu baginda Nabi, suami kepada Sayyidatuna Zainab. Dan pada tahun ke-12 itu juga meninggal Ar-Rabi, Abul As ibn Rabi, zauju Zainab binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wasab ibnu Jassama al-Laisi wa Aba Marsad al-Ghanawi wa piha. Setelah selesai Sayyidina Abu Bakar memerangi ahli Riddah, beliau mengutus Sayyidina Khalid bin Walid kepada bumi Basra. Fagaza Sayyidina Khalid al-Ailata al-Ablata tabtatahaha. Beliau berangkatkan Sayyidina Khalid berhasil untuk menaklukkan kota Ablah. Wa fataha Madain Kisra. Madain bukan jamak daripada Madinah, tidak, nama tempat itu dalam Madain. Dan juga beliau menaklukkan, membuka Madain Kisra yang ada di Irak. Solhan wa harban. Ada di antaranya secara perang, ada di antaranya secara damai. Wabiha, dan pada tahun itu juga Sayyidina Abu Bakar melaksanakan ibadah haji. Summa raja'a fa ba'asa Amr bin al-As wal junud ila Syam. Dan pada tahun itu berlakunya perang Ajnadin yang berlangsung pada bulan Jumadil Ula pada tahun ke-13. Wa nusiral muslimun, dan kaum muslimun telah meraih kemenangan. Wa busyira biha, dan begitu Abu Bakar mendapatkan bisyarah kemenangan pasukan Sayyidina Amr ibn al-As yang diberangkatkan ke negeri Syam pada peristiwa Ajnadin. Dia mendapatkan berita gembira kemenangan tersebut di akhir ramakin, pada detik-detik terakhir ramak tu sakibaki jadi pada umur. Qala bi akhir ramakin, maksudnya hanya dalam beberapa seken saja sebelum menghembuskan napas yang terakhir. Wastusyhida biha, dan meninggal juga pada tahun itu Sayyidina Ikrimah bin Abi Jahal, Hisham ibn Asi fi Taifatin wa fiha, dan pada tahun itu juga berlaku waqatu Maraj as-Safar wa huzimal musyrikun wastusyhida bi al-Fadl bin Abbas fi Taif. Zikru jam'il Quran. Insyaallah kita sambung pada pertemuan kita yang akan datang. Jadi insyaallah hari ini kita tambah waktu. Pasti kita ada pengajian pada pukul 5 dan pengajian lepas Isya. Kita baca fikih. Ada fikih? Ada potret lah. Kita baca Umdatus Salik sampai kepada batas kajian kita. Jadi kawan-kawan di Bogor sekarang yang ikut, nanti malam kita baca kitab Umdatus Salik, tapi kalian melangkah sedikit ikut jadwal atau ikut pasal atau bacaan yang dibaca oleh kawan-kawan di An-Nur. Sebelah petang kita membaca Sunan wal Bidah. InsyaAllah. Lepas tu nanti kita akan sambung live kita daripada Kelantan. Tapi kan dari Kelantan katanya lain agak tersuka-suka. Nanti Abi carilah di kawasan rumah itu yang mana yang agak cantik. Kalau sampai Abi kena keluar rumah pun di halaman kan di beranda akan buat mana sajalah yang lain cantik agar dapat diikuti oleh kawan-kawan semuanya. Hada billahi taufik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna yanfa'una wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma ya karim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna 'alan nuril mubin Mustafa sayyidil mursalin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi